Alors me revoilà, alors voici concrètement comment ça va se représenter. Donc j'ai juste à tirer 4 fils de pôle arrivé, enfin de pôle ampli, enfin bref. Et donc voilà la distance à peu près qu'il faut que... Donc, vous voyez, il y a un bon mètre quoi. Et donc voilà, donc le transformateur de sortie, donc j'ai branché comme ceci, avec le casque Ivanco 102 décibels de sensibilité. Et là, je viens de faire un ultime essai avec ce transformateur-là. En plus, bah, ça ronfle pareil, hein, beaucoup moins qu'avec l'autre, bien entendu, mais euh, donc vous imaginez bien les deux transformateurs euh, ronfler dans les transformateurs de sortie, quoi. Donc voilà, je pense en avoir assez montré. Voilà, donc la seule solution, vous allez vous le retourner l'un un dans l'autre, celui-ci dans ce sens-là. Le problème, c'est qu'une fois que vous en avez réglé un, ça rentre dans le second, enfin ainsi de suite, quoi. Donc le mieux, c'est de voilà, c'est de l'écarter et puis le mettre plus bas. Enfin, voilà, je vous dis à bientôt. Alors oui, j'ai oublié. J'ai remplacé par ces deux alimentations. Merde, je me souviens plus du type d'alimentation. Enfin bref, encore en continu, qui va remplacer avantageusement les deux transformateurs. Enfin, celui-là dans le coup, il est supprimé. Ça m'arrange dans le coup, et dans le coup, ça fait de la place derrière l'ampli. Donc, et ceux-là, ils n'ont pas de problème de rayonnement, quoi. Ça n'a pas de problème de rayonnement. Donc voilà. Donc normalement, les choses devraient énormément s'améliorer. Mais tout ça, c'était pas prévu, hein. C'est vraiment, comme quoi, hein, il y a pas mal de synchronicité dans ce monde. Enfin bref. À bientôt.